Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2 tarík Septembor 2024or cómbar, Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor midiyar torfóttu onora beggúnore estokbal gorá zar. Aziyar programor mazé Rohingya ókkolor safety security ladde ar thiañ foicár rembonguer modot ókkolor ocánti asé buli hoi UNHCR or torfóttu hoiyé dé, inor hóbor edde Bangladecór mazé faní loiyaré dufi giyé goi dé héndilla 50 lákor uore foijjonto manúic ókkol dukkót fori giyé goi dé yián noiya government olla buli challenge óiye dé héndilla loiyaré hálot ói giyé goi dé inor hóbor edde. Cécottí Mongdor mazé doromoro larái ókkol ór, manúic ókkol moredde inor zoriya Rohingya ókkol abar Bangladecór mazé aizar goi dé yiánor ocántir hóbor loiyaré Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor midiyar torfóttu házir ói giyé. ကုလသမဂ္ဂ ဒုက္ခသည်များဆိုင်ရာ မဟာမင်းကြီးရုံး UNHCR e Rohingya ókkololla buli Bormar mazé security hefazoti nai dé yiánor ocánti loi rembonguwe yó teca nogoré dé héndilla hálot loi fori giyé goi buli hoiyaré ehónor ottót Rohingya ókkololla buli remark goijjé dé asé. Rohingya refugee ókkolor safety security loi izzotor sáñte ar human right furussaf loiyaré Bormar mazé arekbar taráre defeçáibolla internationalor somaz loi ekku fúañti thiañ foicár modot ókkol ar ettefaki ettehad ókkol lagatar táibolla buli UNHCR or torfóttu aroz gorér buli hoi UNHCR or hoibár zimmar asé dé Baba Bulaci Jinibar mazé goijjé dé 7 bosóror hámicár tedenza cínlombuer mazé hoiyé. Refugee ókkololla buli zoldi modot ókkol lager, aró refugeer bútore 52% foijjonto 18 bosóror nisor fuainsáin ókkol bicí refugee campor mazé táka foredde yiánoré yó UNHCR or hoibár zimma asé dé íbaye hoiyé. Cémare tana ókkolor mazé dabai ocúd, daktor ókkol ar technically biyaram elaj goré dé jiníc ókkol, dabai ocúd ókkol becá-becí lagedde asé buli hoiyé. Maincóre mari féledde hálot ókkol lagatar óar roiyé dé yiánolla buli UNHCR e borderor hañsar hálot ókkoloré kéyalat gorí taráre basaibólla buli modot ókkol dibolla Bormár héça hottí aizar goi dé Bormár Rohingya ókkololla buli táki fare dé surot ókkol faibolla buli Bangladecór ana baingolaré mocora ókkol diyar mazé asé. Bangladecór fuddháke fénir mazé yó keserér ham ókkoloré noloiyaré gorá forer ar malfottor ókkol bitoron gorí diya forer. Yar baade decór bútore endilla mockil mosiyot ókkol asé dé ínoré ezzone dóri present goríbolla rakí nofaribó, beggínottí milizuli gorí di za foribó buli hoiyaré yó UNHCR or zimma asé dé íbaye hoói zadde asé, yián óiye dé Arkan Express News or hóbor. Bangladecór 11 wán Keraingor mazé faní uri buri zogóinor zoriya sózon maiyafuain, 12 zon fuain, biyaggúlune 59 zonor uore foijjonto manúic mori, 50 lákor uore foijjonto manúic fanír mockilator mazé fori zai, solti filti dukkót fori giyé goi dé ar duk fadde yiánoré yó Bangladecór zimma asé dé ítarar torfóttu Ogostor 31 taríkor din elan goijjé. Tamam decór agagura faní buri zogóinor zoriya Bangladecór Jafiya Sura zibá óiye ibálla buli decór sistem ókkol bodolodde ottót dhoóñr ekkán challenge boni roiyé dé endilla hálot loiyaré yó óigiyé buli hoiyé. 11 wán Kerain faní dufi zonor zoriya 54,57,702 zon manúic mockilot fori giyé goi. 7 lakor uore foijjonto femili ókkol ehón fanítti basi faribólla éçe 4 lak foijjonto manúic itarar keseré sekkén 3928 sanor mazé sara loiyaré táka foijjé dé yián Bangladecór Bay Endere Simen Kengkuerer keseré Wenji thanar zimma asé dé ítaraye boyan diyé dé yiánor uore bes gorí Bangladecór Paint Densa ejensi ókkol asé dé íttu BSS or torfótti hoiyé dé asé, yián óiye dé Bangladecót faní uçí 11 wán Kerain dufi zaiyaré mockilatot fori giyé goi dé yiánor fokkór hóbor. Arkanor mazé doromoro larái ókkol soler, ar hátiyar fori manúic ókkol mori zargói de, ínottí basibólla buli Bangladecór Teknafor uzu noiya Ruáingga ókkol aiyér de, yíanoré bicí ocánti záhir goríyaré Bangladecór hóbor uggúar mazé leikké. Teknaf elakabaci ola ókkole hoódde, Bormar Arkanor Mondhór héçake yá 3 4 din foijjonto doro doro bum ókkol, hátiyar ókkol maredde, endilla becá-becí abas ókkol fúna zadde, yíanoré hoói aiccé. Mondhór elakar mazé becá-becí Ruáingga ókkolóre sóktir sáñte Mog bagiye mari zulúm gorí mari féledde héndilla halotor mazé asé dé yíanoré yó Bangladecót asé dé Ruáingga rifuzi ókkolé lekédde asé. Intarnecenalor somaze kéyalat goríbolla bóli aró bicí deri nóoiti Ruáingga ókkol 200or uore foijjonto mari félaiyé, durón bum ókkol mari, otóba Mog bagi loi, militari loi, tarár hátor bum ókkol maronor zoriya, yar age yó becá-becí manúic ókkol moijjé dé asé bóli hoiyé. Ruáingga ókkolóre dini dhákotti Mog bagi yó, militari yó laráir dhál hísafe estemal gorédde endilla bóli, Ruáingga ókkol Bangladecór uzu 10,000or uore foijjonto ya faraiyaré aigiyé goi, aró Mog bagi edde militari dini dhákor laráir mazé becá-becí Ruáingga ókkol mori zargói dé, ínoré modot dibolla bóli yó aró rifuzi ókkolóre modot de de Kesere ne Nere Piempure Apue Tripol RCr torfótti yó hoódde asé. Bangladecór Nejason Terong 2 lombore yó ítarar címar héndilla címar dase bondó gorí rakí bodhar agagura bondó rakíbolla toiyari asé bóli hoiyé. Ehónor thaimor mazé Naf doriyar mazé Ruáinggar noó ókkol becá-becíre Bangladecór BGB ókkole arekbar fírai diyé dé héndilla yó hóboror mazé leikké dé asé. Yían óiye dé RFA Newsor hóbor, Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor midiyar torfóttu aziyar program eddúr.